بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده قال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أما بعد kaum muslimin, kaum muslimat, bapak para pendengar Radio Robani dan KMTV di mana pun berada. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala malam yang berbahagia ini kembali kita dipertemukan Allah dalam majlis yang mulia ini dalam kajian seputar kehidupan kita sehari-hari dengan aktivitas membina rumah tangga kita mendidik dan memberikan bimbingan untuk anak dan generasi kita. Dengan harapan kita semua menjadi orang-orang yang dikurniakan Allah anak-anak yang menyejukkan mata kita dan kemudian anak-anak yang akan lahir menjadi para pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa di masanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat, kemudian memberikan kepada kita semangat untuk mengamalkan apa yang sudah kita pelajari Ucapan salat dan salam marilah senantiasa kita haturkan untuk junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salat dan salam yang senantiasa kita ucapkan menjadi tanda dan bukti cinta kita kepadanya. Untuk keluarganya, untuk para sahabatnya dan untuk kaum muslimin dan muslimat dimanapun berada dan yang senantiasa yang senantiasa berada di atas agama dan sunnahnya. Malam ini kembali kita melanjutkan pembahasan pada pendidikan yang mesti kita berikan adalah pendidikan dan pengajaran tentang berbakti kepada kedua orang tua kita. Di antara pembahasan yang sudah kita bahas atau yang sudah kita sampaikan pada pertemuan bulan yang lalu di mana ada beberapa ibadah-ibadah di dalam Islam itu sangat didahulukan atau didahulukan dari ibadah atau dari beberapa ibadah di dalam Islam. Di antaranya adalah birrul walidain. Ada di antara ibadah-ibadah ini memang didahulukan dari ibadah-ibadah yang lain. Di antara perkara tersebut adalah birrul walidain, berbakti kepada orang tua. Itu adalah salah satu amal mulia yang mana merupakan jalan menuju surga. Dan amalan birrul walidain ini di dalam pembahasan kita insyaallah akan kita lihat bahwa berbakti kepada kedua orang tua adalah didahulukan dari beberapa amal-amal yang sangat agung di dalam Islam. Yang pertama, yang ini sudah kita bahas pada pertemuan sebelumnya, bahawa birrul walidain taqdimu birrul walidain alal jihad fi sabilillah. Ini yang pertama. Bahawa kita mendahulukan bakti kepada kedua orang tua daripada jihad di jalan Allah. Kita tahu semua bahwa jihad adalah puncaknya Islam. Puncak Islam itu jihad. Dan ternyata berbakti kepada kedua orang tua didahulukan atas jihad yang dilakukan di jalan Allah berdasarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana salah seorang ya sahabat nabi yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia mengatakan ini aradtu an aqzu wa ji'tu astasiruk Wahai Rasulullah aku ingin berjihad berperang melawan musuh bersamamu Inni aradtu an aghzu ma'ak wa ji'tu dan aku datang untuk meminta pendapatmu wahai Rasul. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Ala kawalidah? Apakah engkau punya orang tua?" Bayangkan yang menjadi ukuran berangkat atau tidak Rasul sallallahu alaihi wasallam bertanya kepadanya, "Apakah engkau punya orang tua?" Qala na'am. Maka dia mengatakan laki-laki ini iya. Qal idhab idhab falzamha. Kata Rasul pulang. Ketika dia bertanya ditanya apakah engkau punya ibu? Walidah seorang ibu ya. Maka dia mengatakan iya saya punya ibu. Kembali kamu ke rumah dan berikan bakti kamu kepada ibumu. Fa innal jannata inda rijlaiha. Sesungguhnya surga itu Berada di bawah dua kakinya. Dan ternyata subhanallah jangan jauh-jauh kita mencari jalan surga. Ada pada ibu kita, ada pada kedua orang tua kita. Ketika kita berikan bakti kita dengan tulus dan ikhlas, mengharap ridha Allah, insyaallah Allah akan berikan kepada kita janjinya. Hadis yang kedua di dalam Sahih Bukhari dan Muslim dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala an dia berkata sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayul amali ahabbu ila Allah tabaraka wa ta'ala apakah amalan yang paling disukai oleh Allah? Qala as-salatu ala waqtihha. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan salat tepat pada waktunya. Salat dikerjakan di awal waktu, ya berjamaah, memenuhi rukun dan syaratnya kita khusyuk di dalam salat kita itu adalah salat yang berkualitas dan itu adalah salat yang menjadi salah satu amal yang dicintai Allah Subhanahu wa taala kemudian dia bertanya kembali qultu thumma ay rasulullah qala birrul walidain qala birrul walidain nabi alaihi salatu wasallam mengatakan di antara amal yang paling disukai oleh Allah adalah berbakti kepada kedua orang tua. Berbakti kepada kedua orang tua dengan berbagai macam cara. Eh, tidak hanya kita memberikan sapaan yang lembut, tapi dengan sikap yang ramah, memberikan serta memperhatikan kebutuhannya, memberikan yang terbaik dari sikap kita kepadanya. Kemudian Abdullah bin Mas'ud bertanya, "Qultu tsumma ai?" Qal al jihadu fi sabilillah. Nabi menyebutkan yang ketiga di antara amal yang disukai oleh Allah adalah jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Inilah di antara bentuk amalan yang mana Berwalidain walidain didahulukan dari jihad dari dari jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Baik, yang kedua kaum muslimin kaum muslimat adalah takdim birrul al walidain ala zaujati wal asdiqa kita sebagai seorang laki-laki di mana ketika sudah menikah maka urutan ketaatan kita yang pertama adalah kepada Allah kemudian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada kedua orang tua kita kalau kita sebagai laki-laki dan jika seorang wanita telah menikah urutan ketaatannya adalah yang pertama kepada Allah yang kedua kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketiga kepada yang ketiga kepada suami dan baru yang lainnya. Maka barulah kepada kedua orang tuanya. Nah, kita sebagai laki-laki di dalam ketaatan kita kepada Allah, maka kita mendahulukan kedua orang tua kita daripada istri dan sahabat-sahabat kita. Apa dalilnya? Di antara dalilnya adalah hadis yang diriwayatkan Imam Ahmad, An-Nasa'i dan disahihkan oleh al Al-Hakim al dalam kitab Al-Mustadraknya dari Aisyah radhiyallahu taala anha, sa'altun al sallallahu alaihi wasallam. Dia bertanya kepada Rasulullah, "Ayyun nasi a'dhamu haqqan al mar'ah?" Eh, siapakah orang yang paling besar haknya atas wanita? Qala zaujuha. Jika wanita sudah menikah, maka yang mesti dia berikan ketaatan adalah kepada suami. Makanya kita para ayah, para bapak-bapak ini mesti berusaha memilih yang terbaik untuk anak kita. Dan ukuran terbaik untuk calon menantu kita dua syaratnya. Dan syarat ini telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah agamanya bagus. Yang kedua adalah akhlaknya mulia. Kalau kita sudah menemukan dua syarat ini pada diri seorang laki-laki yang akan melamar anak kita, jangan ditunda. Jangan ditolak karena penghasilannya tidak besar. Jangan ditolak karena mungkin dari keluarga yang biasa saja. Jangan ditolak karena pendidikannya tidak terlalu tinggi. Dan seterusnya. Jadikanlah ukurannya adalah agama Allah dan jadilah ukurannya adalah jadikanlah ukurannya adalah akhlak seseorang. Karena itu adalah ketentuan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tidak ingin fitnah yang terjadi pada anak kita, pada keluarga kita, maka ikutilah nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di antara bentuk amalan yang mana birrul walidain didahulukan darinya adalah taqdim birrul walidain alal haji. Di mana kita mendahulukan untuk berbakti kepada kedua orang tua kita dari melaksanakan ibadah haji itu sendiri. Kita tahu ibadah haji merupakan rukun Islam. Dan jika seandainya dikerjakan oleh seorang mukmin, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan al-hajjul mabrur Laisa lahul jazaa' illal jannah. Betapa besarnya keunggulan keutamaan haji yang mabrur yang jika dilakukan oleh seseorang dia dengan penuh keilmu dan penuh pengawalan dia melakukan haji dengan baik. Ya, man hajja falam yarfuts wa lam Yang berhaji tidak berkata-kata kotor, tidak berkata-kata fasik atau tidak berbuat fasik, raja'a ka yaumin waladathu ummu dia kembali seperti bayi yang baru dilahirkan orang ini bersih dari dosa bahkan nabi mengatakan al hajjul mabrur laisa lahul ilal jannah haji yang mabrur tidak ada yang pantas baginya kecuali sur, surga Allah Subhanahu wa taala maka ternyata di dalam Islam jika seandainya ada kesempatan haji kemudian ternyata ada orang tua kita yang mesti kita berikan baktinya maka di sini kita lihat bahwa ternyata mendahulukan bakti kepada kedua orang tua itu lebih utama daripada kita melaksanakan ibadah ibadah haji di sini disebutkan seperti Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dia tidak berhaji hatta matat ummu sampai ibuna sampai ibunya meninggal dunia saking baktinya dia kepada kedua orang tuanya dia tidak mau pergi berhaji mubalagatan fi ikrami ummihi ini merupakan puncak keteladanan yang ditunjukkan yang ditunjukkan oleh Abu Hurairah di dalam memuliakan orang tuanya di dalam memuliakan ibunya wa suhbathaha dan menemaninya ada orang tua kita kaum muslimin. Kalau kita tinggalkan barangkali dia tidak tidak nyaman hidupnya. Kita mau berangkat haji ini. Ya mau bercerita saja kepada orang tua kita, lalu kemudian dia bersedih. Tahan dulu. Karena ketika kita menjadikan orang tua kita sebagai tempat untuk kita menjadikan memberikan bakti kita, maka di dalam Islam memiliki kedudukan yang sangat tinggi dan sangat mulia. Yang keempat kaum muslimin kaum muslimat di antara amalan yang disebutkan oleh para ulama di mana kita mendahulukan bakti terhadap orang tua kita adalah taqdim birrul walidaini ala ziyarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini terjadi pada zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam di mana kisah yang sangat masyur ya seorang ya Uwais Al-Qarni yang berasal dari Yaman seorang laki-laki yang luar biasa ditahan oleh ibunya tidak boleh berangkat untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah. Saking baktinya kepada ibunya, maka dia tidak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi kabar berita itu sampai ke Nabi alaihi salatu wasallam. Makanya Nabi alaihi salatu wasallam mengatakan kepada para sahabatnya, Andai kalian bisa bertemu dengan Uwais Al-Qarni, maka bertemulah dan mintalah doa kepadanya. Karena sesungguhnya doa dia sangat mustajab. Sangat mustajab. Karena bakti yang dia berikan kepada ibunya sampai dia tidak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kalau dia ingin minta izin, sesungguhnya dia bisa tapi dia tidak pernah atau tidak mau untuk membuat orang tuanya bersedih, membuat orang tuanya tidak nyaman, membuat orang tuanya risau, tidak mau dia. Sehingga dia bersabar ya mematuhi orang tuanya dan sampai dia tidak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka inilah yang dijelaskan dalam hadis ya bahwa eh, di mana ya seorang Uwais Al-Qarni dari ahli Yaman maka kemudian di zaman Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu setiap kali rombongan haji dari Yaman dia senantiasa bertanya apakah ada di antara kalian Uwais Al-Qarni dia bertanya-tanya kerana menunggu jangan-jangan dia berhaji kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyampaikan pesan itu kalau kalian isa bisa bertemu dengan Uwais maka bertemulah dan jangan lupa untuk meminta doa kepada kepadanya. Maka Umar mengatakan, ya, ya tiaalikum Wes ibn Amir ma'amdadi ahli Yaman min murad thumma min qarn. Maka ditunjukkan oleh Nabi saw ada sedikit tanda pada di Wes tersebut dan kemudian akhirnya Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu yang meminta untuk bisa bertemu dan kemudian didoakan. Makanya Uwais Al-Qarni kalau dia sudah bersumpah atas nama Allah, maka Allah Subhanahu wa taala kabulkan permintaannya. Subhanallah. Ini tentu bukan orang yang biasa ya. Doanya langsung mustajab. Doanya langsung didengar oleh Allah dan dikabulkan permintaannya. Nah, tentu ini bukan karena ya amalan biasa, pastilah karena amalan yang sangat luar biasa. Orang yang taat kepada orang tua, kepada ibu, kepada bapak Bagaimana kedudukannya? Maka bersyukurlah, eh, banyak-banyaklah bersyukur kepada Allah. Barang siapa di antara kita yang masih diberikan kesempatan untuk berjumpa, bertemu dengan kedua orang tua kita, atau salah satu dari keduanya, maka berikan bakti kita semaksimal yang bisa kita lakukan. Jangan sampai kita mengecewakan mereka. Jangan sampai bakti kita tidak sampai kepada mereka, seperti yang saya sampaikan dalam sebuah kisah, di mana salah seorang anak diminta oleh ibunya untuk menggambar karena kebiasaan menggambar menjadi kebiasaan anak. Akhirnya, anaknya menggambar di dalam gambar rumah yang dia buat. Ada sebuah ruangan sangat sempit dan kecil sekali. Lalu, kemudian ibunya bertanya, "Ini ruangan untuk siapa?" kata anak dengan lucu dan lugu dia mengatakan ini nanti ruangan untuk ibu kalau sudah tua. Kenapa? Karena yang dilihat olehnya adalah perlakuan i, ibunya. Tanpa disangka-sangka oleh an, oleh ibunya. Anak itu akan berkata kepada kepadanya dengan perkataan seperti itu. Karena apa yang ada dalam diri seorang anak adalah apa yang kita contohkan terhadap kita kepada mereka. Ibunya kaget, Pak. Nanti ruangan kecil ini adalah ruangan ibu kalau sudah sudah tua. Karena dia dengan matanya sendiri melihat bagaimana neneknya, bagaimana ya neneknya ditempatkan pada tempat yang kecil, sempit. Dan jangan sampai ini kita perlakukan kepada kedua orang tua kita. Ada sebagian keluarga muslim menjadikan ibunya seperti khadimah, seperti pembantu di rumah. semua ibunya, semua yang mengerjakan perbuatan, ya melakukan yang namanya urusan rumah tangga ibunya. Sudahlah dulu dia hamil, melahirkan, menyusui dia sejak kecil, membesarkan sampai sekarang orang tuanya pun disibukkan ya oleh anaknya, disibukkan oleh ya generasi generasinya. Berikan ruang kepada ibu kita, kepada bapak kita, Berikan mereka untuk beristirahat, menikmati sisa usia mereka dengan ibadah kepada Allah. Berikan kepada mereka kesempatan untuk menikmati menikmati keindahan-keindahan usia dengan memberikan waktu yang lapang tanpa kita memberatkan sesuatu yang membuat mereka sibuk sehingga mereka tidak lagi bisa beribadah dengan fokus. Kewajiban kita kaum muslimin adalah memberikan tempat yang mulia kepada mereka tempat yang mulia di hati kita lapang di perasaan kita sangat nyaman apa yang kita miliki dari harta ini berikan kepada mereka jangan kita pernah merasa memberikan perhitungan kepada kedua orang tua kita jangan kita buat hitung-hitungan kepada mereka sungguh orang tua kita memiliki kedudukan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala terhadap kita Kemudian ikhwaniku muslimin rahimakumullah di antara ibadah-ibadah yang didahulukan atau di antara bentuk ibadah di mana kita mendahulukan birrul walidain adalah taqdim birrul walidain ala hubbil aulad. Kita mendahulukan bakti dan cinta kita kepada kedua orang tua kita ya daripada mencintai anak dan keluarga kita. Ini sebuah kisah yang masyhur yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kisah ashab al-ghar tiga orang yang sedang terkurung di dalam goa kisah orang-orang saleh di zaman dahulu diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana salah satu dari tiga ini adalah memiliki amalan yang sangat luar biasa amalan mulia dia tidak memberikan minum yang berupa susu Kambing yang dibawanya setiap pulang dari pengembala, dia tidak akan izinkan anak dan istrinya untuk minum sampai kedua orang tuanya minum. Bayangkan, bapak ibu, ini kalau terkadang kita di rumah belanja bawa makanan, bawa ya sesuatu yang disukai orang tua, kita dapat sisa-sisa. Orang tua dapatlah kuahnya saja. Kalau ada sisa dari anak kita nanti baru dia bisa mencicipi. Kalau kita beli sesuatu untuk anak kita ingat orang tua kita. Kalau kita ingin membelikan makanan yang disukai oleh anak-anak kita ingat orang tua kita. Apa yang disukai olehnya. Ya, seorang ibu tidak akan mengucapkan kata-katanya. Teganian kamu nak. Tidak. Tapi di hatinya pasti ada perasaan-perasaan itu. Maka jangan sampai sekecil apapun ada di hati anak ada di hati orang tua kita perasaan yang tidak baik kepada kita karena itu akan menjadi penghalang rida Allah Subhanahu wa taala kepada kepada kita maka ternyata dengan bakti yang ia lakukan tadi kepada kedua orang tuanya di mana dia tidak memberikan izin kepada anaknya untuk minum sampai kedua orang tuanya minum sehingga pada malam itu yang ketika dia telat pulang dari pekerjaannya dia membawa susu dia membawa susu pulangnya sudah telat anak-anaknya pengen minum susu sementara ibunya orang tuanya sudah ketiduran tidak sampai hati untuk membangunkan ibu bapak yang sudah tidur tadi bayangkan sementara anaknya menangis ingin minum minum susu apakah ia memberikan pengecualian satu kali saja tidak Kalau kita mungkin sekali, sekali ini saja bolehlah gitu kan? Dia tidak, dia tidak mau bahwa dia harus memberikan itu dulu kepada ibunya, kepada orang tuanya, baru setelah itu untuk anak-anaknya. Dia bersabar menghadapi suasana tangis anaknya sampai pagi, sampai orang tuanya bangun dan baru disuguhkan minuman susu tersebut kemudian diminum oleh dia, oleh orang tuanya. Barulah setelah itu ada jatah untuk anak-anaknya. Ikhwanikum muslimin, inilah keteladanan yang luar biasa yang ada pada generasi-generasi dahulu dan ini adalah sebuah amalan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ikhwanikum muslimin rahimakumullah. Di antara amalan yang besar juga di mana kita harus mendahulukan bakti kepada kedua orang tua kita adalah di mana taqdimu birrul um alan nawafil di mana kita mendahulukan bakti kepada kedua orang tua kita wil khususnya ibu kita atas ibadah-ibadah atau salat-salat sunnah kita sebuah kisah yang masyur pula di mana hadis ini riwayat Imam Bukhari dan Muslim di mana Abu Hurairah menceritakan bahawa Jurait adalah seorang ahli ibadah di, di zaman di zamannya seorang yang luar biasa taatnya Seorang yang senantiasa maksimal dalam ibadah kepada Allah sangat terkenal. Dia tidak tergiur dengan kehidupan dunia luar. Dia hanya menyebukkan dirinya dengan berzikir dan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai pada satu hari, ibu beliau memanggil, memanggilnya dengan mengatakan, Ya Juraid, Ya Juraid, dipanggil. Ya biasa seorang anak dipanggil oleh oleh seorang ibu yang di mana ini yang dia tahu hanya ibadah saja. Dia senantiasa mendirikan salat salat sunnah. Maka pada pada saat ibunya memanggil ya juraij maka dia mengatakan Allahumma ummi wa salati. Dia berfikir, ya Allah, apakah aku memenuhi panggilan ibuku atau melanjutkan salatku? Maka dia memilih untuk melanjutkan sholatnya. Fa'akbala ala salati. Dia mengira bahawa salat itu adalah hubungan dia dengan Allah. Sedangkan panggilan tadi adalah hubungan dia dengan sesama manusia. Sampai tiga kali jurat dipanggil. Ya jurat dipanggil sampai tiga kali. Jurat tetap menjalankan pilihannya dengan menyelesaikan ibadah salatnya Maka kemudian di saat panggilan itu tidak didatangi oleh Juraid, maka dia berdoa kepada Allah, Allahumma la tumithu hatta yanzura fi wujuhil mumisat. Fadzakaru banu Israil Juraijan wa ibadatih. Kata ibunya ini, wahai Allah, jangan engkau cabut nyawa Juraid sampai dia melihat atau sampai dia ini berjalan di hadapan para pelaku-pelaku zina. Subhanallah, ini pelajaran mahal untuk kita. Apa yang terjadi setelah Juret ya setelah didoakan oleh ibunya, maka kemudian Juret mendapatkan ujian besar di dalam kehidupannya. Ujiannya apa? Dia dituduh berzina di mana seorang wanita yang menggendong anak yang baru lahir menuju kepada seorang qadi yang mengatakan wahai qadi ini adalah hasil perbuatan jurej subhanallah maka kemudian berita itu sampai viral di kaumnya di Bani Israel bahwa ternyata jurej adalah para pelaku di antara pelaku zina yang dilakukan adalah zina wal iyadzubillah Wanita ini ngotot bahwa ini adalah anaknya Jurej. Sampai-sampai tempat ibadah Jurej yang dia gunakan untuk melakukan ibadah salat dihancurkan oleh orang-orang di masa itu. Merasa tidak percaya dan merasa ditipu bahwa Jurej adalah ahli ibadah yang selama ini ternyata itu hanya hanya pura-pura. Dia melakukan zina yang merupakan perbuatan sangat keji. Maka kemudian Juret dipanggil untuk menghadap Qadi. Di Juret dipanggil untuk menghadap Qadi. Lalu kemudian dia berjalan di hadapan para wanita-wanita, para pelaku-pelaku dosa, para penzina. Apakah Juret berubah? Tidak. Juret meyakini ini adalah bukti doa ibunya yang diijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya Juret bertemu dengan Qadi dan akhirnya dia meminta satu permintaan untuk bertanya kepada si anak yang baru lahir yang berada di pangkuan ibunya tadi. Maka Juret bertanya, siapa bapakmu? Maka kemudian si anak yang bayi itu yang masih merah itu mengatakan bahwa bapak saya adalah salah seorang pengembala kambing. Allahu Akbar. Ini karomah yang Allah berikan kepada orang saleh, wali Allah Subhanahu wa taala. Mana bisa anak yang baru lahir bicara? Tapi dengan izin Allah, Allah membebaskan juret dari tuduhan. Allah membebaskan Juret dari tuduhan fitnah yang disematkan kepada dirinya dan akhirnya terbuktilah kalau Juret bukanlah pelaku zina apa pelajaran dari kisah yang barusan kita sampaikan yang pertama wahai para bunda wahai orang tua para ayah dan bunda jangan sampai kita mendoakan keburukan untuk anak kita Bagaimanapun keadaan dan kondisinya anak kita membuat kita bersedih, membuat kita menangis, membuat kita sakit hati, jangan sampai orang tua mendoakan keburukan kepada orang kepada anak-anaknya, jangan sampai. Makanya ketika Juret mengatakan melihat apa yang terjadi pada dirinya, dia mengatakan asabatni da'watu da ummi. Aku ini adalah korban daripada doa ibuku. Jadi kemudian inilah pelajaran yang pertama yang mesti kita kita yakini bahwa kita sebagai orang tua sejelek apapun kondisi anak kita ya mungkin sangat menyakitkan perasaan dan hati kita membuat kita senantiasa risau jangan pernah kita mendoakan keburukan untuk anak kita. Maka Nabi SAW mengatakan la tad'u ala anfusikum wala ala auladikum jangan kalian doakan keburukan untuk diri kalian adakah orang yang mendoakan keburukan untuk dirinya ada Pak di saat dia salah di saat dia kesal dia mendoakan keburukan untuk dirinya jangan sampai itu dilakukan karena itu dilarang oleh Rasulullah atau mendoakan keburukan untuk anaknya untuk istrinya dan pasangannya jangan la tad'u ala anfusikum wala ala ahlikum jangan doakan keburukan untuk keluarga kalian jangan seburuk-buruk apapun keadaan dan kondisi tahan lisan tahan lidah kita jangan sampai mendoakan keburukan untuk anak kita khususnya para bunda karena doa bunda mustajab jangan sampai mendoakan mati kamu nak celaka kamu nak menjadi orang miskin kamu nak jangan jangan sampai mendoakan keburukan yang kedua yang kedua kita menjadi seorang anak harus faham kedudukan orang tua di mana bakti kepada orang tua itu adalah wajib sedangkan ibadah salat sunnah hukumnya adalah sunnah di mana juret salah dalam bab ini dia mengira hubungan dia dengan Allah lebih diutamakan daripada panggilan sang bundanya Padahal panggilan sang bunda hukumnya wajib untuk didatangi. Sedangkan salat sunnah itu boleh ditinggalkan. Jika berhadapan antara wajib dan sunnah, maka dahulukan yang yang wajib. Alit ikhwani kaum muslimin rahimakumullah, ini kaidah yang mesti kita fahami dalam kehidupan. Ternyata panggilan orang tua itu bukan panggilan sembarangan, bukan panggilan biasa, tapi panggilan yang itu merupakan tuntunan syariat Allah Subhanahu yang hukum untuk mendatanginya wajib. Tapi kaum muslimin, kaum muslimat rahimakumullah. Kemudian di antara amalan yang sangat mulia yang di mana kita boleh mendahulukan birul waliden adalah mendahulukan bakti kepada orang tua atas hijrah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah ini kisah yang masyhur di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Amr radhiyallahu taala anhu qala jaa rajulun ila ila nabi sallallahu alaihi wasallam ada seorang laki-laki yang datang kepada Rasulullah faqala inni jiituka qala inni jiitu ubayyi'aka alal hijrah wa nabi aku datang kepadamu untuk membaiat aku akan ikut hijrah bersamamu wa taraktu abawayya yabkiyan aku tinggalkan kedua ibu bapakku menangis menangis orang tuanya ketika dia katakan aku akan hijrah ke Madinah bersama Rasul di saat dia mendengarkan ucapan itu kedua orang tuanya menangis. Menangis. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Farji ilayhuma. Kamu harus kembali, sudah. Jangan ikut hijrah. Kamu pulang. Fadhihhum kama abkaitahuma. Kamu harus Bisa membuat mereka ketawa sebagaimana engkau telah membuat dia menangis." Maka Nabi suruh pulang tidak perlu ikut hijrah ke kota Madinah bersamanya karena ada orang tua yang ditinggal sedih kepergian sang anaknya. Mungkin di antara kita ada yang pernah membuat orang tua kita menangis, yang membuat mereka bersedih hati, yang membuat mereka lemah dan lemas, yang membuat mereka risau dan galau. Maka wajib bagi kita untuk membuat mereka bahagia. Wajib bagi kita untuk membuat mereka ketawa wajib bagi kita untuk membuat mereka senang dan bahagia. Karena ketika kita mengecewakan mereka, berarti kita melakukan sesuatu yang besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Namun ketika kita mampu membahagiakan mereka, insyaallah itu akan mengembalikan kebaikan kepada kita sendiri. Akhwanakum muslimin rahimakumullah. Nah, di antara bentuk-bentuk yang amalan-amalan yang mana kita adalah didahulukan untuk mendahulukan bakti kepada kedua orang tua kita adalah seperti yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah eh, di mana dia mendahulukan bakti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ibu dari susuannya dan anak perempuan anak perempuan anak, perempuan, anak perempuannya ikhwani jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan baktinya kepada ibu susuannya dan ini adalah salah satu bentuk ya bakti yang bisa kita berikan di antaranya adalah apa yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian ada beberapa kaidah di mana ketika kita berbakti kepada orang tua kita kita wajib mengetahui pula di mana di antara kaidah di dalam agama kita la tha'ata lil walidaini fi ma'siyatil khaliq ma'al baqa'i al ihsan ilaihima Ma'abakail ihsan ilahima. Di ketika berbenturan antara ya bakti kita dengan orang tua kita dengan kemaksiatan, maka di sini tidak ada yang namanya taat kepada siapapun, kepada makhluk secara umum dan kepada kedua orang tua secara khusus ketika mereka menyuruh untuk melakukan maksiat dan dosa, maka di sini seorang anak tidak perlu kita untuk taat terhadap perintahnya tetapi kita tetap berbuat ihsan kepada kedua orang tua kita. Jangan sampai perbuatan itu membuat kita benci selama-lamanya, tidak. Apa yang diperintahkan oleh mereka untuk kita di dalam kemaksiatan tinggalkan, tetapi ma'abaqail ihsan ilaihima. Kita dengan senang hati berbuat baik kepada kedua orang tua kita dari sisi-sisi yang lain. Semua bisa dipahami ya bahwa dalam ketaatan kepada manusia tidak ada di situ unsur-unsur maksiat kepada Allah. Tapi bila mana perintah itu adalah melanggar syariat wajib untuk tidak taat kepada siapapun termasuk kepada kedua orang tua kita. Kau muslimin rahimakumullah. Di dalam sebuah hadis Nabi alaihi salatu wasalam hadis Bukhari dan Muslim la ta'ata li basharin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepatuhan kepada manusia pada perkara mendurhakai Allah Subhanahu wa taala. Innama ta'atu fil ma'ruf sesungguhnya pintu ketaatan itu ada pada perbuatan baik. Bila mana perbuatan itu baik disuruh kita oleh orang tua kita wajib untuk kita taati. Namun bila mana itu adalah perkara mungkar dan dosa wajib pula untuk kita tidak taat kepada perintahnya. Insyaallah tidak akan ada dosa di situ. Ikhwani kaum muslimin rahimakumullah. Di antara ya, di antara perkara yang terjadi yang disampaikan uh, di dalam sejarah Islam bahawa ketika Aisyah radhiyallahu taala anha bertanya, afwan ketika Asma binti Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhuma qalat qadamat alayya ummi wa hiya musyrikatun fi ahli. Aisyah Asma menceritakan bahwa ibunya datang di saat dia sudah hijrah ke kota Madinah dan dia masih dalam keadaan musyrik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia minta fatwa kepada Rasulullah, fastaftaitu فستaf, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aku minta pendapat kepada Nabi alaihi salatu wasallam, maka Nabi SAW mengatakan, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, dia ketika bertanya afa asilu ummi apakah aku ya berbakti kepada kedua orang tuaku dia datang ya ke kota Madinah dan dia menjengukku kemudian dia ingin bertemu denganku apakah masih wajib bagi saya untuk berbakti kepadanya padahal dia musyrik ibunya musyrik maka Nabi alaihi salatu wasalam qala na'am sili ummuki maka Nabi mengatakan sambung silaturahim dengan ibumu bayangkan jika terjadi dalam kehidupan kita ini ada di antara ya unsur-unsur keluarga ini yang mungkin ini muslim yang ini tidak muslim kan? katakan anak-anaknya muslim yang orang tuanya masih dalam agama yang selain Islam maka seorang anak tetap ya berbakti walaupun dia walaupun dia dalam keadaan ya dalam agama lain tidak seagama dengan kita tapi pada bab-bab misalnya nah, kalau kamu ke rumah saya Kata orang tuanya, kamu tidak boleh salat. Nah, ini tidak perlu taat itu. Tapi untuk berbakti, memberikan bantuan, memberikan perhatian, memberikan santunan, perhatian, kasih sayang itu wajib hukumnya. Selama itu dalam hal-hal kebaikan dan tidak boleh kita putuskan. Inilah kisah Asma binti Abi Bakar yang bisa kita jadikan dalil bahawa kita tetap berbakti kepada orang tua kita dengan kondisi yang tidak beriman dan sesama bersama kita. Mudah-mudahan apa yang bisa kita sampaikan pada malam yang berbahagia ini menjadi renungan bagi kita dan menjadi sesuatu yang bisa kita amalkan dalam kehidupan kita. Ajarkan kepada anak kita cara berbakti kepada kita dengan menunjukkan bakti kita kepada orang tua kita. Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Berbaktilah kalian kepada kedua orang tua kalian Jika ingin anak-anak kalian berbakti kepada Kepada kalian. Kuncinya adalah kita tunjukkan perhatian bakti, tunjukkan perbuatan bakti kita kepada kedua orang tua, insyaallah anak-anak kita akan mencontoh kebaikan yang sudah kita lakukan. Wallahu taala wallahu taala alam sawab. wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wasallam wa, wa subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaihi wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.